K. After K comes Ku, Ki, Ka, Ke, Ku, Ko. Khe, Khu, Khi, Kha, Khe, Khu, Kho. Khu, Khu, Kho. We, Wu, We, Wa, We, Wo. E, U, I, A, E, I, O. Ze, Zu, Zi, Za, Ze, Z, Zo. Ye, Yu, Yi, Ya, Ye, Yi, Yo. Okay. De, Du, Di, Da, De, D, Do. Je, Ju, Ji, Ji, Ja, Je, Ji, Jo. Ge, Gu, Gi, Ga, Ge, Gu, Go. Te, Tu, Ti, Ta, Te, T, To. Che, Chu, Chi, Chi, Cha, Che, Che, Chi, Cho. Tse, Tsu, Tsi, Tsa, Tse, Tsi, Tso. Pe, Pu, Pu, Pi. Pi here. Pa, Pie, Pu, Po. Fe, Fu, Fi, Fa. Fe, Fu, Fo. Pe, Pu, Pi, Pa, Pe, Pu, Po. So these are the alphabets, the Tigrinya alphabets that I want you to practice again and again. Thank you.